semua ya. Betemu baru kitai ba video ke sekali tu. Nyadi aku deka mesan ngagai kita semua, barang sapa ke bedau nekan like, subscribe enggau lucing mit ba baruh dia, kita tau nekan utai ti iti ba baruh dia. Enda rugi enti kita nekan subscribe, like enggau lucing mit ba baruh dia, nama kebuah laban nadai bebayar, no private, empa ambis free of charge. Enjoy this video. Tu bisi kereja besai pengawa ngangau Petara langit, Petara bukit, Petara ai, Raja Segindi, Nyaurak Empu Ai, Empu Pemandi, Empu Pelangkan, Empu Sepan. Kami tu nginjau sepan, nginjau pelangkan, nginjau ai, nginjau pemandi. Penyau nilik neka ngabang bejung-jung orang rili sebuah bangkung sida rilu sebuah bung. Reja ikan, reja ngian, reja adung, reja kulung. Bunsu labi, reja genali, bunsu baya, reja gumba. Dekangau kemasang ngangau ngabang kitu meri uchu kami kitai mandi. Ngambi ke iya jempat besai, jempat kembai, jempat mansang, jempat senang. Ngambi jemah ila besekula pandai baka apai indai empu. Tu kami tu minta ai minta pemandi kita nginjau sepan nginjau kelengkan enda minta ngena utai ngapa meri kita pamping meri kita piring meri pemakai meri endai. Tu bai kita pulai. Nya bukan dasar ini. Dekat. Udah chelap nya lagi. Mayuh nyelap hari pagi tu. Meri anak mandi. Pengawa ke baka tu jarang amai didinga kitai kemaya hari diatu. Anang ke ninga meda pengok baka tu pan nadai kala agi diatu. Laban kitai Iban diatu nyau mayuh udah megai pengarap baru iya nya Kristin. Tang taja pia, aku mai kitai mulai ke pengingat ngagai menua lama dulu kelia lalu bekenang ke senentang bekeni chara kitai Iban dulu kelia ngintu pengawa meri anak mandi. Nyadi adat tu mega kadang-kadang iya bisi bida laban nitihka chara bala ketuai megai pengawa tu sereta nitihka atur menua diri empu. Enti anak udah ada ke dunya, lalu udah tingkil tampuk tauka tali pusat lalu udah mega diberi apai enggau indai iya nama, apai enggau indai lalu berunding deka meri anak sida iya mandi ke ai lalu ngintu enggau rami sereta richah. Nama kebuah pia, enti anak seduai bedau diberi mandi ngena piring ngena ading, anak seduai iya bedau tau dibai mandi ke ai ngapa. Enti anak nya lelaki, Iya sangkuh deka diujakka ba sepiak kanan tangga maya iya nurunka ai. Nama kebuah pia? Ambika anak nya ila tau nyadi orang ke sikar, orang ke gar, orang ke tau kayau landik begigaka jelu enggau pengawa ba tanah. Ambika iya ila tau nyadi siku lelaki ti kih baka seligi mata pedang ngayau mulau duit ringgit. Enti nyema anak mit ke diberi mandi nya tadi indu, dia leletan deka diujakka ba sepiak kiba tangga maya nurun nganjung iya mandika ai. Nyangka mayuh nembiak rebak baru kemaya hari diatu enda nemu nama utai reti leletan. Leletan tu dikena sida ke indu betenun. Tuju iya diujakka ba sepiak kiba ambi iya ila tau landik ba jari, landik ba kaki, nemu betenun, beranyam, landik mansai, landik beumai enggau pengawa indu ba rumah panjai. Enti dipulaika ngagai kitai kemaya hari diatu, ambi iya nemu ngajar pengawa ba bilik. Baka nya iya tadi. Nyadi lemai sebedau pengawa deka nyadi, apai enggau indai anemik nya tadi enda tau enda mai sida serumah sama empuru ba ruai sida ke empu pengawa lalu madahka diri deka bisi pengawa pagila. Sida serumah nyepan alu asuh bela sama diau magang ambika pagila bisi sama besaup lebuh maya ngereja pengawa. Enti bala ke bukai bisi bemalam ba umai, sida iya pan diasuh pulai ke rumah panjai magang. Nyadi pagi siti tumu pagi alai orang mayuh lalu belabuh nurun ke ai. Orang ke dulu pejalai ke sida pagi nya orang ke ngesan tiang bendira. Iya pan lalu ditangkan enggau lelaki siku ti minching manuk. Nyadi seduai tu dipilih ari semua lelaki ti nyadi ke pugu kalu sida serumah dia. Laban orang ti ngesan bendira tu tadi lalu diasuh mantap ai. Lalu laki ke minching manuk nya tadi pan alu diasuh orang nyampi ke kejang ai ti deka dipantap. Lalu nangkan ke seduai nya tadi, indu dua iku betunda udi. Nyadi indu ke dulu nya mai piring lalu indu ke entudi nya tadi nyandik anak mit ngena pua kumbu. Nyadi seduai tu pan sama mega dipilih ari semua indu ti diperidi enggau bidik lansik diau nguan menua. Udah sida empat nya tadi betul tusun pejalai magang, nya baru sida iya ke bukai sama tunda udi pangan diri magang sama nitih pejalai ke pendai sambil dititihka sida betabuh. Dia meh udah datai ba pendai, iya ke megai manuk tadi pan lalu belabuh besampi. Kira ke udah temu iya nyampi ke ai nya tadi, dia deh orang ke ngesan tiang bendera nya tadi pan lalu mantap ai. Udah nya, manuk pan lalu disayat ari ulu endur sida ke indu nyungga ke nemit nya mandi. Barang sapa ke bisi ngembuan ubat, baka ubat penchelap, ubat batu serupa penemu enggau ke bukai tau sama ngirah ba ai nya tadi sebedau sida ke indu nyungga ke anak mit nya. Sida lalu muai piring ke ai ari ulu endur orang meri anak mit nya mandi tadi. Lebuh indu ke benung nyungga anak mit nya mandi tadi, dia sida ke bediri ba tebing ti benung ngemataka sida ba ai nya sama diasuh rami richah. Baka nya mega gendang, tau dipalu taja pan sida ke nembiak malu maya nya sigi nadai dianu nadai dirara sida ke tuai. Nama kebuah pia? Ngambika bisi mampul pending sida ti benung nyungga ka nembiak nya mandi tadi ambika nadai ninga bunyi burung sekali nya burung manah tauka burung jai nyema bisi bemunyi maya nya. Udah anemik nya tadi diberi mandi, enti anemik nya lelaki, dia sayap manuk sepiak lalu deka ditetak sereta ditanchang ngena benang mansau lalu dituat ke ba baur berayang. Enti anemik ke diberi mandi tadi indu, leletan ga dikena orang nuatka sayap manuk nya ba tebing sungai ke alai mandi nya tadi lalu piring diengkah orang ba atas kelingkang digantung orang ari puchuk buluh ti agi pedau. Kira ke udah tembu pengawa ba ai nya tadi, orang pan sama bela mulai kediri ke rumah panjai magang nyadi sida ke pulai tu tadi nitih ke ripih sida ke mansang nya tadi lalu agi dilagu enggau gendang ba serantau jalai nyentuk ke ba rumah panjai. Ambi ke sida ke benung mulai kediri ke rumah nya tadi nadai ninga bunyi burung. Udah sida datai ba rumah, anak mit nya tadi pan lalu dipangku indai iya empu duduk ba atas tawak ba tengah-tengah ruai. Lalu seduai menyanak nya tadi pan dibap orang ngena pua kumbu awakka diatap enggau ai penchelap. Nyadi ai ke dikena orang ba atap nya tadi iya nya ai penabar burung, ai ringgit, ai tinchin mas ke diengkah orang ba dalam pinggai batu ke besai. Udah orang tembu netap anak seduai indai enggau ai penchelap nya tadi baru sida serumah berami makai utai ke bisi diayanka sida empu pengawa nya tadi ba tengah ruai baka penganan, Ai tuak, kuih chuan enggau macham utai pemakai ke bisi di ayan ba ruai dia. Udah tembu nya tadi, baru sida serumah belabuh makai tengah hari. Nya ke dikumbai orang makai di ruai meri anak mandi.